Pola bâdâ santrè sè èghibâ'aghi. Pola bâdâ alumni sè èghibâ ka sowarghâ. Dhu, bânnya' malaèkat, mon pas èbitong kabbhi santrè ghulâ bânnya', alumni bânnya'. Hatta walau kanu adadatan nujum. Makè padâ bân bitonganna bintang è langngè', sè pentèng sampèyan kasokan. Bhâkta kabbhi santrèna. Kèyaè maso' sowarghâ, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Oleh karena itu, Semoga sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè atè istiqomah. Amin. Kita doakan juga pengasuh muda, Kiai Akhlak, iya. Ngodâ ghi' pa' ghântengnga. Ghântengngan ghulâ dhiddhi'. Dhiddhi'. Ghântengngan Kiai Akhlak bânnya'. Oh, iyâ, ta' nèngana, ta' kok. Pon, kembali lagi. Jadi, Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan. Al-Qur'an itu adalah mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Apa i'jaznya? Al-Qur'an melemahkan kepada orang-orang yang tidak percaya kepada Islam. Adâ' orèng sè bisa aghâbây padâ bân Qur'an. Tadâ' sè bisa ngobâ Al-Qur'an. Sampè' mangkèn nèka tadâ' orèng sè bisa ngobâ Al-Qur'an. Jangankan satu ayat, sèttong harokat saos èobâ Qur'an nèka pastè èpangghi. Karena Allah sè ajhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Allah sè bhâkal ajâgâ. È budi pas ètotop, "Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yabsuda, tu jismuhu lan yabsuda." Beruntunglah orang-orang yang bisa menghafalkan Al-Qur'an. Beruntunglah orang-orang yang bisa belajar Al-Qur'an. Beruntunglah orang-orang yang bisa memperdalam ilmu Al-Qur'an. Wa kaifa la, bagaimana tidak beruntung? Idza yamutu jismuhu lan yabsuda, orang yang bisa dekat dengan Al-Qur'an, sè ngajhi Al-Qur'an. Ketika sèdhâ, jasadda ta' kèra ancor, pagghun èpabungkol sareng Allah Subhanahu. Ghi' è alam barzah, ghi' è kobhurân, jasadda ta' bisa èpaancor, napa-napa polè è akhèrat. Nè, sè hadir ahlul Qur'an, sè hadir ahli-ahli Qur'an, mandhâr bi' Allah èpasalamet dhunnya akhèrat, mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Makanya saya berpesan sekali lagi, biasakan baca Al-Qur'an. Sampèyan kalau yang sudah ikut program tahfidz, dân ghulâ ta' mangmang, dân ghulâ ta' ragu, pastè ngajhi tok. Yang tidak ikut program tahfidz, jhâ' sampè' ta' ngajhi. Usahakan kalau santri, bân marè abhâjâng ngajhi. Ini selalu saya nyatakan setiap pengajian.